Bagiri News TV. Tikamalemba nkhani timagwisa ntchito chichewa kuti aliyense kumaiko amve. Ngakhale ma video timalankhula chichewa. Amene akulemba chizungu kumanama kuti ayi ndi BMTV ndi Chikangawa Party. Page yathu ndi imodzi pa Facebook. Ena onsewa sitikuwadziwa. Timadziwa kuti pali anthu ena ku WhatsApp anatsegula mapeji ndikumana kuti ayi Bagiri News TV amatenga ma video athu ndikumaponya kumeneko ndikumabera anthu ndalama. Ife sitikuwadziwa. Paliso ena amangotikonda amafuna kumayerekeza ndi ife sitikuwadziwaso. Tikunena izi chifukwa pali anthu ambiri amene anamangidwa amanamiza anthu kuti ayi ine ndi Bagiri News TV. Apolisi anagwira ndikuwasunga ku prison. Ndikuwadziwa bwino. Ena mwa anthu amene anamangidwa amalengeza kuti ndi Bagiri News TV. Mapeto ake anamangidwa. Ndiye timanena kuti pa Facebook pali mapeji ambiri amene akuyerekeza Bagiri News TV. Amanama kuti ayi kulemba posti ndikumanama kuti this post yachokera pa Bagiri News TV. That's a lie. Ngati ali madolo auze ndapange ma video ndi voice ngati ya ife. Osati kulemba chizungu ndikumanama kuti ayi this and that. Bagiri News TV samalemba chizungu. Ife timalemba chichewa. Timayimira Malawi. Uthenga wathu sumapita kwa azungu. Timatumiza uthenga ku midzi. Ndi chifukwa chake Malawi Congress Party inagwa jagada. Tinayigwesa ndifeyo. Bagiri News TV imadziwika ndi ma video osati zolemba-lemba. Tikalankhula anthu amagawana ku burning center. Mupite ku Mchinji, ku Nchisi, kudowa kwa Malembo. Ma video athu ali komweko. Ino anyamata MCP munamuzisa Chakwera. Nkhani zake ni mapropaganda. Mumanama kuti Professor Muthalika amwalira, Professor Muthalika akudwala. Kampeni yonse nkhani yake nali modzi. UTM, UDF, MCP. Kunyoza PM. Malawi anavotera DPP from Sanje to Chitipa. Malawi Congress Party matuza kuti pa Central Region achewa adzavotera Chakwera. Ndiye lero anthu aku Central Region anavotera DPP. Tisadzamveso mukupita pa msonkhano ndikumena kuti MCP chipani cha achewa kukanani. Pa kampeni Chimwendo Banda, Moses Kunkuyu, Kama Jekete amayima poyera Jessica Bwino kunyoza BMTV. Amauza anthu kuti musamamvere Bagiri News TV ndi abodza. Kodi lero chachitika ndi chani? Anyamata boma ndromweri kumapanga create ma fake pages kuyerekeza BMTV ngati tili abodza. Ndi chifukwa chani akuyerekeza ife? Azindikira mochedwa kuti social media imawinisa chisankho. Ndiyeni mafuna ndikuze BMTV ndi BMTV. Iniyo mukhoza kupanga create page ya fake koma simungatenge mawu athu. Mawu athu amapezeka pano. Mapeji enawo amakopera pano. Amatenga zinthu pano ndikumaponya ku page kwawo. Amafuna kukhala ngati ife koma sangafanane ndi ife. So I want to warn you for the last time. Ine sininga support Malawi Congress Party. Ozinavuta mutani. Omutati basema billion. I cannot support Malawi Congress Party. Pa campaign Chimwendo Banda anayesera kuna ndipasa 80 million. And this is a fact. Umboni ndi nawo. Kama Jekete anandisaka ndikundilephera. Then anatumiza text kundiuza kuti ndisiye kunyoza Malawi Congress Party. Andi pasandrama yokwana 50 million zinaganika. Lazarus Chakwera, president wa dziko lino, anagwisa ntchito ma advisor kulumikizana ndine kuti andipase ndrama zinaganika. Ndelero ndili mboma. Ine so opposition here. I am in the government. Ndikulamulira dziko lino. Mufune musafune, I am part of this government. Munandiona pa campaign ndi masapota APM. Ndi mauza Malawi akavotera APM. Amalawi anavotera APM. Boma tinatenga. Tili boma lwamula. Then mukubwera kumanya kuti ayi Bagiri News TV akunyoza Peter. Lero president ndinene mawu awo. Kwabwera TV na
yongo yankula ba wireless vela na Nyamadayi sikomo kwambira Nyamada Molalo sikomo akuti Bakili Mulusi TV. Now I want to tell you ngati mufuna kukhala ine ndapanga video mulankhule mmene ndikulankhulira pano akakukhulupirani koma ine ndikunena pano I cannot be part of my Congress party. Munapasa losiri munapasa dikimia anthu ambirimbiri ene chipembere Oton Chirwa Kanyama Chumi yatula chisiza munamupha yatula chisiza ndikulenga mtembo wake kapasira ng'ona kustera maesi kudamu juze mtembo yatula chisiza uli kuti munauza chisankho chifukwa cha nkhanza. Bakili Mulusi TV ozirafuta bwanji singachite support Malawi Congress Party. Ndikuze lero Malawi Congress Party inatha Professor Mutharika anaitesa mukufuna kupanga propaganda uli ndi mabeji anuwo mugwise ntchito amenewo osanamizira Bakili Mulusi TV. Paliwina amaika TV ya Mulusi nkumaika kanyimbo kake ka sports kumanyuza bantu titi kanyimbo mukazi wa ino zati kangombo tukubezana tukufufuzana taitana zathu amaiko ena utabwere azati thandize mena magwiri atamenewa ku MCP kuli mbuzi media team yonse mbuzi ngati mukumbukira pa kampeni chimwendo bana mapita pa msonkhano kumauza anthu kuti Professor Mutharika sabangisa misonkhano chifukwa wakalamba amene chocho Professor Mutharika sangatuluke chifukwa kudwala. Professor Mutharika anatuluka kupita ku Lilongwe dziko likugwedera choyamba ndipulumutsa dziko lino ndipo pa September 16th tipulumutsa dziko lino. Professor Mutharika anapita kusalima chimwendo anamusatira koma amene akuti ayi Professor Mutharika sangathe kuyenda anakafika ku Nzuzu ndikuza lecture ndikupanga chisonkhano chopsa kwambiri padwangwa anthu amenewa akhala kunena kuti Professor Mutharika sakwanisa kupita kukapereka makalata anapita thereafter amamunyoza kuti ayi akudwala this and that anawina chisankho achakwera amavala decent ndikumapita kumapanga ma video waja Toliro analuza anapeza mavoti 1.4 million. Professor Kukuta Moyo 3 million. Ndiye timanena kuti Amalawi anayankhula kale pa 60 September akufuna Professor Mutharika. Nkhani ya maliro imene IMCB mafotokoza nakhala ndikunena mbuyo kunali mtu umodzi amanyoza EPM lero ali kuti kunali Joyce Chisulo amanyoza EPM lero ali kuti so sindikufuna kubwera pano ndizina za anthu okufa koma ndikupasani zitsanzo munambira kalekale kunyoza EPM taona achinyamata ambirimbiri amene amanyoza EPM anatsikira kuli chete leronso inu EPM akugwesani mufuna chani EPM anakugwesani pa 16 September anakugonjesani pamene ndikunena pano mupite kuzipatala kumochale kuli maliro ena kumwalira ndikunena pano achinyamata ine ndikhoza kumwalira Professor Mutharika akhoza kumwalira Chakwera akhoza kumwalira inunso amene mukulemba zopusa mukhoza kumwalira koma ndikunena kuti Professor Mutharika anapanga mbiri kuchotsa Malawi Congress Party. Mose munayambira 2019 kumulengera ifa 2020 zaka 5 zonsezi Mutharika this nkhani yake ya ifa anthu ena amene amulengera ifa Professor Mutharika lero ali kumana mukamakhala muzidziwa kuti Bakili Mulusi TV sangakhale mbali ya Malawi Congress Party kungotero ndekuti tidzakhumudwitsa Malawi chifukwa Malawi ambiri 80% amadana ndi MCP mavoti akudowa anachita kubera anthu ambiri kudowa amadana Malawi Congress Party. Taonani ku Southern Region, Eastern Region, Northern Region anthu onse anavotera Professor Mutharika. Pa Central Region maboma ambiri anavotera Mutharika. Umene ndumbo ndikuti chipani cha Malawi Congress Party chinatha ifeyo timayimira Malawi
kukhala mbali ya my Congress party ndiye kuti tadana ndi Malawi. Munayiona UTM chinali chipani chabwino. Kungopita ku my Congress party anayambana ndi anthu mavoti 1 million lero 200,000. UDF chinali chipani chabwino. Kungopita ku my Congress party ma MP 17 lero 4. Kunali bungwe HRDC bungwe labwino anayamba kulumikizana ndi MCP anachita mademo otcha zinthu anapha polisi anayenda boma potero anapasidwa zimaudindo. Timothy Tambo Minister of Unity. Gift Trapeze anapasidwa 5 billion contract kuboma. Habe Muhango anali wamkulu wa HRDC kuchigawo cha kumpoto anaotcha maofesi aboma kumeneko. Adawina Chakwera anamutumiza ku embassy ya ku Germany. Luke Tembo anali national coordinator wa HRDC amalimbikisa mademo kumayeko. Adawina Chakwera anamutumiza ku embassy ya ku Ethiopia. 2024 kunali MCP convention tinamuona akupita kumeneko. Kuseza kuti munthu amene isomenyera ufulu ndi wa chipani cha my Congress. Richard Sembereka anamutumiza ku embassy ya ku America. Pile Mayaya ali ku Belgium embassy. Ndiye kwabwera mkulu wina akuti Michael Gayatsa. 2022 akulu amenewa analengeza kuti tichita mademo. Osakhalisa anapita ku State House kakupandi Chakwera ndikuenda ndalama yokwana 1.3 billion. Tinaona akulengeza pa 7 December 2022 analengeza kuti mademo sitichitanso. Mwachidule zaka 5 za Chakwera HRDC sinachita mademo ngakhale tsiku limodzi. Komatu kunachitika nkhani zoopsa. Chilima anaphedwa, Sadiki Mia anafa mosadziwika bwino, anthu anagula fetereza ku butchery. Martha Chizuma anamangidwa mosadziwika bwino. Kunali anyamata azikwanje. Inu mukumbukira kuti Namiwa atakhapidwa Gayatsa ameneyo ndi Trapeze mwakasungula anapita pa wireless ndikunena kuti Namiwa somenyera ufulu akuthandizidwa ndi chipani. Ndelero timafuna tifunse mu nthawi ya MCP HRDC kunalibe. Lero kungowina APM ayamba kulemba ma press statement opusa. Kodi iwowa akuyimira chipani chiti? Mu statement yawo anakuti HRDC is concerned with a mass fuel shortage. Akuti pita mtalika amene akulamula boma masiku 40 mafuta akusowa. Then mafunsa kuti Chakwera anasowesa mafuta zaka zingati? Kuyambira 2022 mafuta akhala kusowa m'dzikomo koma HRDC sinalembe statement. Akuluakulu, history is the best teacher.